Chini bukhukjak bindarani de borma sengsarno yakari thangka sengsaro khibibi kelang thangka nukhungni borokno kha khamrwka obo haino Jisu Kristoni mung bai hola hayuk logoi tongthong kwthang tongthong ayma singo suri laikya obo haino bukhuk bindarani de borma no sengsarno yakar thangma bagwi nukhungni joto jati gosti rok joto no nairok laikya khum yaphalakya paithak hambai yaphalakya obo haino mantri Lebar Kumar Jamatia thangui naikya bo sengsar no yakar thanai bindarani no paithak hambai yapharikya bo singlango thangui obo haino chayui naitongdi Chinaka News.